Саха тылын, литературатын үрдүк категориялаах методист учуутала, Саха Азия оҕолоро фонда стипендиата, Саха Республикатын учууталларын учуутала, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, педагогическай үлэ уонна тыыл бэтэрээнэ Дмитрий Степанович Жегусов тохсунньу ый 26 күнүгэр 90 сааһын туолар үбүлүөйдээх күнүн көрсө ахтыы биэриибитин саҕалыыбыт. Учуутал, норуот учуутала. Бу тылга биһиги олохпут сарсыҥҥыта, кэлэр кэскилэ иһиллэргэ дылы. Учууталга кэнчээри ыччаты иитии-үөрэтии үрдүк аналын итэҕэйэллэр. Учуутал үлэтэ айымньылаах, саҥаны көрдөөһүннээх. Билии-көрүү чыпчаалларын мөлтөөбөккө, сүөм түспэккэ, дьулуһан, туруулаһан дабайар буолан, атын идэлэртэн ураты умсугутуулаах, долгутуулаах. Учуутал үрдүк аналыгар Аар Дархан академиктар нөрүөн-нөргүйэн сүгүрүйэллэр. Сүгүрүйэллэр ытыктыы, киэҥ тутта. Бу биэриигэ бүгүн биһиги долгуйа, киэҥ тутта ахтабыт, элбэх көлүөнэ ыччаты иитэн-үөрэтэн, сырдыкка кынаттаабыт, ытыктанар учууталы. Дмитрий Степанович Жегусов 1931 сыллаахха тохсунньу 26 күнүгэр Таатта улууһун урукку Дьиэбэгэнэ нэһилиэгэр үөрэҕэ суох колхозтаахтар Степан Геликерик Жегусовтар дьиэ кэргэттэригэр иккис оҕонон төрөөбүтэ. Оҕо сааһа сэрии сылларыгар оччотооҕу тииммэт-түгэммэт кэмҥэ ааспыта. Улахан дьону кытта тэҥҥэ холкуос араас үлэтигэр үлэлээбитэ. 1904 сыллаахха Сиэллээх оскуолатын боруогун атыллаан, бастакы кылааска үөрэнэ киирбитэ. Үһүс кылаастан Чөркөөх сэттэ кылаастаах оскуолатыгар үөрэнэ киирбитэ. 1905 сыллаахха Ытык Күөл орто оскуолатыгар үрдүкү кылаастарга үөрэммитэ. 1953 сыллаахха үөрэҕэр олус кыһамньылаах уол орто оскуоланы ситиһиилээхтик бүтэрбитэ. Салгыы идэтин талан үөрэххэ киирэригэр оскуолаҕа үөрэппит учууталларын оруоллара, сабыдыаллара улахан этэ. Ол курдук биир дойдулааҕа, убайын тэҥэ саныыр киһитэ, учуутала Иннокентий Афанасьевич Вырдылин дьиҥнээх сахалыы өйгө-санааҕа, бэйэ норуотун тылын-өһүн, литературатын, фольклорун дириҥник билэргэ үөрэтиитэ үтүө холобурунан буолбута. Оҕо эрдэҕиттэн учуутал буолар ыра санаа ымыыта оҥостубут баҕата туолан, 1905 сыллаахха учуутал институтун бүтэрэн, аан маҥнайгы уруогун Уолба орто оскуолатыгар ыыппыта. Ол чаҕыл күннээх күһүҥҥү кэми Дмитрий Степанович бу орто дойдуттан арахсыар диэри умнубакка күндүтүк саныыра. Онтон кэккэ сылларга Томпо табаһыт оҕолоругар кырдьаҕас Кириэс Халдьаайы орто оскуолатыгар саха тылын уонна литературатын үөрэппитэ. Онтон ыла кини олоҕо кэнчээри ыччаты үөрэтиигэ уонна иитиигэ анаммыта. Томпо оройуонугар 12 сыл ситиһиилээхтик үлэлээн баран Дмитрий Степанович Жегусов айымньылаах үлэтэ 1972 сыллаахтан Чөркөөх орто оскуолатыгар үлэлии кэлиэҕиттэн саҕаламмыта. Бу сэмэй, бэйэтин предметин лаппа баһылаабыт, методическай өттүнэн сэбилэммит учуутал үлэтигэр туспа буочардаах, истииллээх этэ. Кини атыттартан туспата ылбыт билиитинэн муҥурдаммат, дуоһуйбат этэ. Өрүүтүн бэйэтин теоретическай билиитин-көрүүтүн, методическай маастарыстыбатын үрдэтэргэ, байытарга үлэлэһэрэ. Дьиэтээҕи библиотекатыгар элбэх наадалаах литератураны мунньунан, ааҕан, үөрэтэн педагогическай көрүүтүн дириҥэтэр уонна үлэтигэр саҥа методтары айымньылаахтык туһанар үөрэтиини олоҕу кытта ыкса сибээстээн ыытара. Дмитрий Степанович үөрэнээччилэр психологияларын, интэриэстэрин үчүгэйдик билэрэ. Кинилэр төрөөбүт тыл сүрүн сокуоннарын сайдар кэрэ кэскиллэрин иҥэн-тоҥон дириҥник билэллэрин ситиһэрэ. Ордук тылларын саппааһа сайдарыгар элбэх эрчиллиилэри тылынан, суругунан оҥоттороро, үөрэнээччилэр өйдүүр дьоҕурдарын сайыннарыыга болҕомтотун уурара. Саха сирин урукку уонна билиҥҥи суруйааччыларын айымньыларын үөрэтиигэ дакылааттары, диспуттары, ааҕыы конференцияларын тэрийэн ыытара. Ону тэҥэ араас таһымнаах тэрээһиннэр сценарийдарын суруйара уонна дакылаатчыт быһыытынан сыаналанара. Оскуолаҕа үлэлии сылдьан Таммахтар литературнай куруһуок тэрийэн үлэлэппитэ. Куруһуокка үөрэнээччилэр литературнай теориялары үөрэтэллэрэ, бэйэлэрин дьоҕурдарын сайыннараллара. Кинилэр айымньылара оройуоннааҕы коммунист уонна Бэлэм буол хаһыаттарга балачча элбэхтик бэчээттэммиттэрэ. Саха омуга киэҥ туттуута, кута-сүрэ түмүллүбүт киһитэ Платон Алексеевич Ойуунускай. Айылҕа киниэхэ дэгиттэр талааны бэлэхтээбитэ. Төрөөбүт-үөскээбит Тааттатын салгына, хатыламмат сиэдэрэй айылҕата, күн сирин көрүөҕүттэн киһи-хара буолан улаатарыгар күүстээх сабыдыаллаахтар. Инники олоҕун суолдьут сулуһунан үөрэҕи, билиини баһылыырга туруммута. Платон Алексеевич Ойуунускай сүдү талааныгар, үрдүк аатыгар сүгүрүйүү саха дьонун, ордук ыччатын ытык иэстэрэ. Улуус оскуолаларыгар Ойуунускай ааҕылара 10 сыл устата тохтоло суох ыытыллан, аҕыс 90 сылларга үөрэнээччилэр өй-санаа өттүнэн иитиигэ, айар үлэҕэ сыстыыларыгар киэҥ биһирэбили ылбыттара. Ааҕыылар ыытыллыылара республика оскуолаларыгар сэҥээриини ылбыта. Дмитрий Степанович үөрэппит уонна айар үлэҕэ уһуйбут үгүс оҕолоро билигин нэһилиэк, улуус, республика таһымнаах салайааччылар, саха тылын уонна литературатын учууталлара, Телевидение, хаһыат, сурунаал бастыҥ үлэһиттэрэ буолан сылдьаллара түбүктээх, үтүө түмүктээх үлэ кэрэһиттэринэн буолаллар. Саха уус-уран тылын, сиэдэрэй культуратын, үтүө үгэстэрин үөрэтии, онуоха ыччаты, оҕону уһуйуу, дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатыы, төрөөбүт омукпут өркөн өйүгэр-санаатыгар, үгүс элбэх билиитигэр-көрүүтүгэр, оҕо дьону сирдээһин, бу төрөөбүт тыл уонна литература учууталын киэҥ эйгэтэ. Дмитрий Степанович суруйан хаалларбыт, бэчээттэтэн таһааттарбыт кинигэлэрэ кини үйэ аҥара таһаарыылаахтык үлэлээбитин туоһулара. Аан маҥнайгы кинигэтин сиэргэ-майгыга сыһыаннаах өс хоһоонноро 1993 сыллаахха Полиграф акционернай общество кыһатыгар бэчээттэтэн тахсары ситиспитэ. Кини бу кинигэтин ыччаты иитиигэ көмөлөөх буолаарай диэн, сиэргэ-майгыга сыһыаннаах өс хоһооннорун муспутун ааҕааччы дьүүлүгэр таһаарбыта. Дмитрий Степанович Жегусов «Отутус сыллар ааннарын сэгэттэххэ» диэн кинигэтин 2007 сыллаахха Көмүөл кинигэ кыһатыгар таһааттарбыта. Автор бу кинигэтигэр репрессия сиэртибэтэ буолбут саха үтүө дьонун, абаҕата Дьокуускайдааҕы пединститут бастакы директора, биир дойдулаахпыт Иван Пудович Жегусов, ону тэҥэ суруйааччы Федор Григорьевич Даадар туһунан суруйуулара уонна бэйэтэ өр сылларга хомуйбут саха норуотун өс хоһоонноро туспа салаанан киирбиттэрэ. Кинигэ 1920-30 сыллар кэрдиис кэмнэрин төрөөбүт тылы сэҥээрээччилэргэ, учууталларга, киэҥ ааҕааччыга анаммыта. Айар дьоҕур олох оҥкула диэн кинигэтэ 2012 сыллаахха Ытык Күөлгэ бэчээттэнэн тахсыбыта. Кини бу кинигэтигэр оскуолаҕа биохон сыл устата төрөөбүт тылы, литератураны үөрэппит кэмигэр үөрэнээччилэри айар куруһуокка отучча сыл дьарыктаабыт уопутуттан атастаһыы бэрээдэгинэн үлэтин бар дьонугар анаабыта. Кини хас биирдии үөрэнээччи үлэтин олус кыһамньылаахтык мунньар идэлээх этэ. Бу кинигэҕэ үөрэппит, уһуйбут үөрэнээччилэрин бастыҥ үлэлэрэ киирбиттэрэ. Учуутал олоҕун суола ахтыы сэһэн 2015 сыллаахха Таатта хаһыат редакциятыгар бэчээттэнэн тахсыбыта. Бу кинигэҕэ Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Дмитрий Степанович Жегусов киһи, учуутал быһыытынан тус олоҕун суолун, төрөппүттэрин, убайдарын, алтыһар дьонун-сэргэтин, биир идэлээхтэрин, үөрэппит оҕолорун кытта ситимнээн, учуутал айымньылаахтык үлэлиэхтээҕин, оҥороро үйэлээх буоларыгар кыһаллыахтааҕын бу ахтыы сэһэнтэн ааҕан итэҕэйэбит. Кинигэ үөрэх-иитии эйгэтин үлэһиттэригэр, педагог идэтигэр үөрэнэр студеннарга, ааҕааччы киэҥ араҥатыгар анаммыта. Дмитрий Степанович Ытык Чөркөөхтөн силис мутук тардан диэн кинигэтэ Таатта хаһыат редакциятыгар 2018 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыта. Таатта улууһун бочуоттаах гражданина, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала бу кинигэтигэр араас сыллааҕы суруйуулара саха классик, народнай уонна биллэр-көстөр суруйааччыларын үбүлүөйдэригэр анаан суруйбут кинилэр айымньыларын ырытар ыстатыйалара, үөрэх-иитии үлэтигэр аналлаах санаалара, түмүктээһиннэрэ наарданан киирбиттэрэ. Олоҕун аҥарыттан ордугун үүнэр көлүөнэ ыччаты иитиигэ-үөрэтиигэ анаабыт талааннаах, айылҕаттан айдарыылаах, албан ааттаах саха тылын уонна литературатын учуутала Дмитрий Степанович Жегусов чахчыта чулуу учуутал. Оҕо аймах кыратыттан улаханыгар тиийэ, эдэрдиин-эмэнниин таптаан, сүгүрүйэ ахтар, махтанар учууталбыт. Дмитрий Степанович олорон ааспыт олоҕо биллэр-көстөр, оһон хаалбат суоллаах, учуутал сыралаах эрээри, махталлаах үлэтин ураты чаҕылхай холобурун быһыытынан сыаналанар. Кини киһи уонна учуутал быһыытынан олоҕун суола биир киһи нөҥүө история хас да кэрдиис кэмин чахчылаах көстүүтэ. Киһи тус олоҕуттан, оҥорбутуттан үчүгэй өттүн ордук тоһоҕолоон ахтар саныыр буоллаҕына, олоҕун түмүгэ эмиэ кэрэ, сырдык уонна чэпчэки буолар. Суол, суоллар элбэхтэр, араастар. Киһи бу орто туруу дойдуга төрөөн, ханнык суолунан айанныырын, бэйэтин кэнниттэн ханнык суолу-ииһи хаалларарын, бэйэтин суолун төһө таба буларыгар Дмитрий Степанович Жегусов олорон ааспыт олоҕун суола үтүө холобур буолар. Болҕомтоҕут иһин махтанабыт.